Ito ang mga kalamansi nilang tanim sa garden ng Las Piñas. Wow, may mga bunga na. Yan guys, ang bunga. Ito ang grapes. Wow. Kuya, may tanim silang grapes. Ayan. Daming tanim dito. At may pasumba dito si Mayor April Shabarat. Ayan o. Sila Ate Net. Yan, meron ditong waterfalls. Kasi yan sila Ate Net. Gagala-gala kami dito sa garden ng Las Piñas. Ay, na kasi. Uy, bawal umakyat doon. Dapat umakyat tayo lahat eh. Nakalaki, buong binuksan lang ni Kurt. Ah, binuksan ni Kurt. Ayun na, may mga bird. Tingnan natin kung may nakakulong na bird. Alam, may bunga na yung talong doon, oh. Ito po, mayroon silang kulungan ng bird. Uy, dito tayo practice lang sa'yo sa ano, reunion. Bird. Zumba. Practice na tayong tatlo ni Buboy, magkakapatid. Kasi. Representative. Kasi. Smile, kasi. Kasi, silip. Guys. Ba't walang ibon? Ayun. Ayun pala eh. African bird eh. Hi. Yan sila kuya. Wow, chicken! Wow, chicken! Lalo pa kayo ganyan, Kurt. Kasi, hindi mo lang tindahan. Kasi. Ang cute ni kasi. Kami yung chicken! Chicken, chicken! Chicken! Tinakot. Wow, ang tataba ng chicken. Animal! Animals, pabo? Animals bird! Yeah, may pabo sila. Animal! Ah! Ah! Halika na dito na. Nagugulat sa inyo yung mga bird. Nagugulat sa inyo. Halika na dito. Yan. Meron silang papaya. Dito may rabbit. Kasi. Papasok po. Makikigulo po. Wow, rabbit. Kurt, ayun na, Kurt, oh. Kurt. Kasi ayun mo, ayun mo. Hi, hi.
kakagatin ka. Dito lang, malapit. Yan lang. Eh, so cute. Oh, yung kamay nyo, makagat kayo. Wag mo, Kurt. Makagat kayo. Tingin lang, tingin. Yes. Rabbit chicken. Yeah, rabbit, chicken, and then Chicken rabbit. chicken rabbit. Chicken rabbit. Chicken. Animals. Picture ka ni kasi dyan. Dali picture. Oh, dali, picture, tingin. Animals. Tingin. Kasi. Tingin, tingin. Ito, smile. Matalikod. Dad, Daddy. Yes. Tita Bay, animals. Yes, rabbit. Animals. Animals, rabbit. Let's go. Let's go na. Oh no. Let's go na, Kurt. Wag mo, Kurt. Kamay. The animal. No. Makakagat ka niyan. Ano mo yan? Isa din. Ayun oh, meron pa silang nakaano, kuya, oh, mga halaman. Ano yung butterfly dyan? Wow. Naka-incubator. The animal. Wait, the animal. Ito, oh, cherry, oh. Animal. Wow, cherry. Oh my God. The animal. Wala, may aso. Hala, wag na. Habulin tayo. Uy, Bili ka na dito. halika na. Kurt! Kurt! Halika na kasi. Halika na. Halika na. Balik na tayo. Dito tayo. Wait, the animal. Wala na dyan daan. Ayun na, balik. Is the animal? Is the animals, is the animals. The animal. Is the animal. Halika na, Kurt! Bye-bye, Kurt. Bye-bye. There is the animal. Look, Daddy. Ay, ang ganda, oh. Dito! Dito, picture kayo. Ang ganda. Dito, kuya. O dyan o, sa gitna. Ako muna, solo. Picture. 1, 2, 3. Isa pa. Hindi naman maganda eh. Dito. Maganda. Ay, dito. Yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Kasi picture dyan. Kasi picture. Te, picture. Yes. Kasi matuka ka dyan. Matuka ka naman dyan. Ang picture tayo dito. Bert, hindi ka na dito. O, picture ulit. Ang tawa sa... Ang ingay. Nagising tuloy yung... Halika na. Ang ingay. Galakart eh. My animals. Yung haba na.